Rydyn ni yma yn Llanuwchlyn a rydyn ni'n ymwybodol erbyn hyn fod Parc Cenedlaethol Eryri wedi gwrthod ein cais cynllunio i ymestyn Reilffordd Llyn Tegid i dref y Bala. Mae'n bwysig deall y rheswm tu ôl i hyn. Yr hyn mae'r prosiect yn ceisio gyflawni a'r hyn rydym yn ei wneud yn ei gylch. Oherwydd, yn sicr, nid dyma yw'r diwedd. Y prif reswm a nodwyd gan Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri dros wrthod y caniatâd cynllunio oedd nad oeddent yn gallu cadarnhau na fyddai datblygiad yn effeithio'n andwyol ar gyflwr ardal cadwriaeth arbennig Afon Dyfrdwy. Yn syml, mae hyn yn golygu y byddai unrhyw ymwelwyr ychwanegol a ddenir i ddyffryn y Dyfrdwy o ganlyniad i'r Estyniad yn arwain at gynnydd mewn carthffosiaeth ac felly mwy o ffosfad yn cael ei ollwng i'r Afon Dyfrdwy, sydd ar hyn o bryd yn methu ei thargedau ffosfad yn bellach i lawr yr afon o Gwanwyn. Byddai hyn yn torri'r deddfwriaeth y Llywodraeth. Ar nod positif, pan roddwyd ein cais ger bron y Pwyllgor Cynllunio, roedd yr aelodau yn gefnogol iawn, ond yn gorfod dilyn arweiniad yr adran cynllunio. Rydym wedi cael ein hannog i gyflwyno cais diwygiedig ac yn gyntaf sy'n bosib. Mae gorsaf terfyn presennol y Rheilffordd, sydd yna ers dros hanner can mlynedd, tu allan i'r dref, heb unrhyw gyfleusterau, dim llefydd parcio, a 15 munud ar droed o'r dref. Drwy ymestyn i'r safle newydd ar gwr y stryd fawr, bydd ymwelwyr yn gallu gadael eu ceir am y dydd a mwynhau popeth sydd ar gael yn y dref a ger y llyn, a mwynhau un o'r golygfeydd mwyaf trawiadol o ffenest tren mewn unrhyw le yn y wlad. Mae'n ffaith diymwad fod rheilffyrdd treftadaeth yn cefnogi economïau gwledig gyda gwariant cynyddol gan ymwelwyr mewn mannau fel tarfandau, gwestai, siopau a bwytai. Oedd o'n siom bod yr application am y Reilffordd i cael ei ganslo, achos tywydd ddrwg rhywbeth felly, sef bobl ddim yn gorau cered i lle maen nhw'n gorau cerdded wan, bod y tren yn y dre, a dwi'n meddwl so'n helpu lot ar fusnesu bobl, y busnesu Bala, cael fwy o bobl yn Bala. Mae'n bechod mawr bod y planning wedi cael ei troi i lawr a fysa fod i hybu gymaint ar y dre, y bobl a'r busnesau. Dowch, cerwch tu nôl iddyn nhw a pasiwch y planio, please. Mae yna bryder pan fydd y Rheilffordd yn cael ei ymestyn i'r dref, y bydd yna fewnlifiad enfawr o ymwelwyr ychwanegol. Ond nid yw hyn yn wir. Bydd rhai ymwelwyr ychwanegol, ond yn sylfaenol mae'r bobl yr ydym yn elu atynt eisoes yma ym Mhen Llyn. Bydd hwn yn atyniad amgenach i'r ymwelwyr gyda gwell cyfleusterau, mwy o capacity a bydd yn annog yr ymwelwyr hynny i dreulio mwy o amser yn y dref ac a ganlyniad yn rhoi mwy o arian i mewn i'r economi lleol. Rydym wedi dechrau'r cais cynllunio newydd ac bod llawer y gellir ei ail ddefnyddio o'r cais cyntaf, mae rhagor o waith i'w wneud. Hyd yma, rydym wedi gwario bron i £250,000 ac i gabolhau'r cais newydd, mae angen i ni godi 100,000 ymhellach. Mewn ychydig llai na mis, rydym wedi codi dros 30,000. A rydym yn gofyn i chi yn awr i'n cefnogi mewn unrhyw ffordd y gallwch trwy fynd i'r cyfeiriad gwefan isod. Rydym yn addo y ceiff Bala i'r Reilffordd, ac unwaith mae wedi ei adeiladu, bydd yn hollol gynaliadwy yn rhan o Reilffordd poblogaidd sydd wedi hen sefydlu. Diolch yn fawr iawn i chi.